Helo, Ceili sy yma o Brifysgol Abertawe. Dwi'n newydd ddod i ddiwedd yr ail flwyddyn o radd Cymraeg a Mathemateg, a fi ffili credu pa mor gloi mae pethau yn mynd. Dwi'n cofio bod yn y coleg ac yn becso am astudio yng nghyrsen y Brifysgol Trwy'r Cymraeg. Dwi'n dod o gefndir ail iaith ac o ysgolion Saesneg, felly oedd astudio Trwy'r Cymraeg yn benderfynu'r eitha mawr i mi. A mae rhaid gweud wrth edrych nôl nawr bod dim rhaid becso o gwbl, mae yna gymaint o gymorth ar gael yn y Brifysgol. Hefyd nes i dderbyn ysgoloriaeth am astudio yng nghwrs Trwy'r Cymraeg, sef 3,000 dros y 3 blynedd, ac yn amlwg mae'r arian yn helpu, ond hefyd maen nhw'n trefnu cyfnod o brofiad gwaith i chi, sydd yn amlwg o fantais, achos yn y dyfodol os ydych chi'n moyn swydd, mae rhaid cael rhyw fath o brofiad gwaith. Hefyd, maen nhw'n gofyn i chi wneud y dysysgrif teulu iaith, sy'n dangos i gyflogwyr eich gallu ddefnyddio'r Gymraeg yn broffesiynol. O ran fod yn fyfyrwraig Gymraeg, mae wedi bod yn profiad da iawn, achos mod i'n aelod o grŵp bach o bobl sydd yn astudio eu cwrs Trwy'r Cymraeg. Dyn ni'n cael mwy o help un i un gyda gwaith ac yn y blaen, ond hefyd dyn ni'n dod i nabod yn gilydd yn well. Dyn ni'n mynd mas yn cymdeithasu gyda'n gilydd, hyd yn oed gyda darlithwyr sydd wastad yn brofiad hyfryd. O ran gymdeithasu, mae'r gymgam hefyd yn y Brifysgol, sef y Gymdeithas Cymraeg, ac maen nhw'n trefnu digwyddiadau Cymraeg i fyfyrwyr. Dwi wedi bod i sawl un ohonyn nhw, mae wedi bod yn dda iawn. Felly dwi'n gobeithio bod y fideo yma wedi bod o gymorth i chi, ac cofiwch, os dwi'n gallu astudio fy nghwrs Trwy'r Cymraeg, mae unrhyw un yn gallu astudio cwrs Trwy'r Cymraeg.